4 ҫул каялла республикӑра васкавлӑ пулӑшу машинисен паркне ҫӗнетме пуҫланӑранпа вӗсен хисепӗ ӳссе пырать. Ҫак кунсенче Раҫҫей правительствин ятарлӑ йышӑнӑвӗпе ҫӗршыв тӑрӑхӗсене тата та ытларах тимӗр урхамахсемпе тивӗҫтермелле. Ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтлӑ ҫитнинчен те нумай килет. Ҫавна май ҫӗршывра 03 службӑн паркне ҫулсерен ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Ку ҫул вӗҫлениччен Раҫҫейӗпе тата 800 ҫӗнӗ автомобиль чупма пуҫлани тухтӑрсене инкек пулнӑ вырӑна васкавлӑ ҫитме май парать. Транспорта Раҫҫей правительствин резерв фондӗнчи укҫапа 2 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх туянаҫҫӗ. Ҫак кӗмӗлтен Чӑваш Ене 10 васкавлӑ пулӑшу машини лекет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пӗлтӗр Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Ене 26 ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машини кӳрсе килнӗ. Тепӗр 7 транспорта республика хыснинчи нухратпа туяннӑ. Кӑҫал пирӗн регионти парксенче тата 94 ҫӗнӗ машина тӑмалла. Ҫак ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсене Раҫҫей тата республика хыснинчи укҫапа туянаҫҫӗ. Транспортӑн нумай пайӗ паян ӗҫе кӳлӗннӗ. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен укҫи унта 232 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Пур машинӑна та ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ, ГЛОНАСС системипе ҫыхӑнтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.